Good morning, how family members khan. Moi face bi dhula nai. Olop age te uthise. To moi to uthi kene enekai chui na. Chui di thapi boi thaki thing tu na. Thanda din ase to, opor te suka bi suka nai na. Enika ase etia tak na. Pani pani na. Aru etu pai ase na apni khan na. Pani pani etu khan sob ase na etu na hati na. Etu wala na. Etu wala. Doctor khan para tahan mistake silai, olop ulta silai dise naki. Nohoile moi manu khan para sila, manu khan phila laga dikha toh moi toh, eni etu chamra kobi de. Niche phale etu laga philai na thakile bi niche laga chamra toh tahan kati rakhi na, ena kati rakhi, niche laga chamra toh kati rakhi na. Etu hati laga chinta, chutu wala laga ekta, dangor wala laga ekta, hati duita thaki na yate toh. Opor te toh ekta na, yate toh duita. Toh niche laga chamra para enika bon kuri di, close kuri di kena, ahi kena opor side na, opor side phale stitch kuri di, opor phale silai di. Toh etu toh chamra para sob bon hoi kena thaki na. Etu para hati laga notun mangso ulai kena thik bon hoi jai. Etu para tahan ke toh chinta na thaki, khali plain thaki etu jaga te toh. Plain na, opor te silai thaba. Moi laga toh chamra toh enika system kura nai. Direct philai di kena, tahan enika kapra sila nishina tahan yate silai dise na. Kapra sila nishina yate silai di kena, duibar bi moi stitch kurise. Hoile rusi hali na, hali na, tani ena kurile kapra sila la bhanga nishina, chamra hi bhangi jai na, chamra hi bhangi jai, bishi phikai phikai na. Etu para tahan enika hi kuri dise na. Etu moi laga toh direct sida kati na, sida philai dia para chinta hoi jai sabi. 2007 laga toh, etia toh bhal para sukibo laga ase. Thing repair kura jaga te bi koise tahan para. Apni laga toh etia toh thik suki jabo laga ase toh. Chamra bi ena kala kala hoi jai kena, kala kala hoi jai kena, etu khan bhal hoi jabo laga ase toh apni laga toh. Etia toh iman saal hoi kena toh koina moi ke ena koise. Toh moi silai galti kuri dise bila tahan koise. Toh etu hi nohoi, aru yate hati te, etu side te moikhan hati thaki na, hati etu moi bhal para dikhai dibo. Etu hati na, side laga hati. Etu bi phuli kena ase, etu paki kena ase, yate bitor te bi na, pip ulai ase, paki kena. Etu para moi yate bi Hansaplast lagai na ase, bishi bikai. Aru hati te laga tu na, bira bole bi bishi bikai. Aru etu toh enika, moi bhabna thaka manu nohoi, dukh manu ase. Nohoile moi bhabna thaka toh eni hospital khan te jai kena eni nijor laga etu te mangso na, nijor laga cow laga part laga kuntu laga ni, bishi bhag ni laga ulai na. Toh kun laga part laga ulai kena hoile bi etu chinta toh bon kuri dibo, mangso para hi bon kuri dibo. Surgery kura nishina na, surgery nishina chamra para hi bon kuri dile bhal hobo koina moi laga bhabna tu etu ase na. Etu para kunuba toh misa koi ase, iman saal hoise koina bhabna bi kuri thakibo pare. Etu para moi proof dikhai di ase, enika ase koina na. Sabi, 2007 laga chukum toh aji tak enika ase. Etu toh komti ase kobo koile. Iman iman lamba koks hoi jai. Aru etu jaga sob hoi jai. Etu jaga sob. Aru rati te ghuma time te phandi bole ulabo. Phanda nai, morning te toh phuli kena thakibo. Thing te najai etu te na. Etu para phandibo, ki ki kuribo ena koi. Toh moi etu kinika lagai etu bi moi apni khan ke janai dibo. Moi first etu phandi de, etu na. Dawai khan olop dressing kurina enika kuri dibo. Ena hoina etu phandi de, etu crepe pan nishina. Etu ekdam palas para phandi. Nohoile toh bishi phikabo. Phandibo ulabo, phandibo ulabo, moi bishi repeat kuri dibi. Etu phandi dise example na. Etu phandi dia piche te, etu kapra nishina thaka toh. Etu bi bishi deri hoise, enika halibo na. Ena hala piche te, moi kupa sali na ase, packing na. Olop safe hoi dibo, safe hobole dibole. Etu piche te yate hali di de chinta na. Chinta yate hali na tani de, enika tani. Etu tu moi nijor para chinta kura ase. Kile koile enika jaga te chamra bishi jai na, etu tu moi chinta kuri ase. Etu enika tana piche te enika ahibo, enika ahi kena ena tanibo, phikai de. Ina na tana bishi di. Ina na tana bishi di. Khan etu de. Ina na dikhi ase na, artificial lighting toh. Ina na yate, oh, yate ina khusai di, ina khusai di, lagai na na. Aro ulabole time te, moikhan ekta thing pra, ekta thing pra etu niche te chapai rakhibo thing te na, niche wala te chapai kena tanibo, yate tanibo de, nohoile thing ekla ulai jabo. Yate kurina enika tani, ena tani na ulai di. Ula time te na. Ula time te toh moikhan koa nishina. Etia koa nishina. Ula time te enika tani na ulai di. Toh doctor ke jai kena koa toh tahan pra hali kena tani ase. Moi measurement kuri na moi last week jaise hospital te. Hoile bi etu hali kena bishi tani ase. Toh bikhai, aya, aya, koina moi bishi, aya, aya, ena koise. Tahan pra enika khao thaki kena toh naparibo. Khao thik suki kena ahibi. Etu piche te paribo. Etu apni laga chobole toh eta naparibo. Eta khao bishi ase koise tahan pra na. Etu pra wapas ahi jaise moikhan. Toh etu pra etia enika ni sabi ni birai kena, ni birai kena bi enika thaki. Etu opor te lathi thuri kena birai kena bi enika thaki. Toh eni imagine kuri sabi. By chance lathi nuthuri kena biraise. Nohoile bi din bhor birai kena moi rati te khulise. Etu time te toh kiman biji kena thakibo, kiman chinta dangor hoina thakibo. Eni imagine kuri sai na. Bira bi nohoi, eni bisna te humai ja, ulai kena humai aro etu lagai kena humabole toh napare. Bikha para hi napare. Aro pupoi bole bi bishi bikai pua time te bi etu bikai jai na. Main toh etu hadi aro yate laga hadi phula. Yate para hi support loi toh jam na. Jam toh yate para hi di de thing laga toh. Toh imagine kuri saile kiman hobo. Moi eni humai kena uthia sabi. Nibira agoti etia para bip na aro swelling hoi kena ase. Etu para enika ase koina kunuba toh bisas bi nalagi thakibo, kunuba toh bhal hi ase bula thing, kunuba toh suki kena ase bula koina bi bhabi thakibo pare. Etu para moi etu video loi na apna khan ke share kuri di ase. Toh thik ase, kiman juma saise apna khan sob ke thanks janai di ase. Aro moi khota koa majot te apna khan ulta pulta koi thakise koile apna khan hi correction kuri lobi. Aro moi kotha koa toh ekdam bhal manu nishina, gao thik thaka nishina he koi ase na. Hoile moi la adat he ase, hoile moi la gao toh itya tak bi iman recovery hua nai na. Moi la mok hi dangor na. Eku kam toh kuribo napare. Zero na kam te toh khali mok hi dangor koa nishina. Kam te toh zero. Khali mok hi dangor etu he ase moi na. Etu pra ajikali condition te enika ase koina apna khan ke share kuri di ase. Toh kiman jun pra saise sob manu ke thanks. Last tak sai thaka manu khan ke sob manu thanks. Aro share kuri dibi etu video apna khan para tak aro apna khan sai na sai na notun manu ke like bi kuri dibi de koina apna khan ke janai di ase. Aro aji nijor nijor kam kuri jale bi Isor pra bless de hobole dibi de koina pray kurina apna khan shuru kuri jabi de koina moi side pra humble request kuri ase. Aro koi aha nishina moi khan eku uthibo naparile bi Isor pra hi apna khan ke blessing rakhi dibi de koina moi khan la prathana te yad kuri dibo koina apna khan janai di ase. To thank you for watching. Bye bye. Next video te log kuribo. To stay safe.